Хәлабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳколлегацәеи сареи ишәыдаҳгалоит иахьатәи амш иалагӡаны зегь раҵкыс ихадоу ахҭысқәа. Урҭ ааркьаҿны ҳарзааҭгылоит уажәы. Аԥсны иааны иҟоуп Урыстәыла аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Владимир Путин иҟаиҵахьаз аусԥҟа инақәыршәаны Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы имҩаԥган Урыстәылатәи атәылауаҩра аиура иазку аҭоуба ашьҭаҵара. Аԥсны аҳәынҭқарратә банк ихацнаркит ахатәы хаҿрақәа рзы амобилтә хархәага, уи ацхыраарала ауааԥсыра ирылшоит еиуеиԥшым адҵақәа рынагӡара. Иахьа ӡыда иаанхоит Аԥсилаа рымҩа, аишьцәа Занҭариаа, Басла, Ҷанбеи Турбазеи амҩақәа бжакы. Аԥсны иааны иҟоуп Урыстәыла аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дидикылеит Сергеи Назаров. Ирылацәажәеит асоциал-економикатә усеицура иадҳәалоу азҵаарақәеи аԥыжәара ззутәу аинфраструктуратә проектқәеи. Если говорить о тех мероприятиях, которые проходят в рамках поддержки социально-экономического развития Республики Абхазия, эти мероприятия масштабны, чувствительны и касаются каждого гражданина нашей страны. Такое решение было принято высшим руководством Российской Федерации, Владимиром Владимировичем Путиным. Для нас это бесценная помощь, это возможность строительства нашего государства современного, где граждане нашей страны будут пользоваться всеми благами, которые создаются совместными усилиями. В рамках тех мероприятий, приоритетных мероприятий, которые мы сегодня будем обсуждать, я знаю, что запланирована встреча в правительстве, это ключевые вопросы социально-экономического развития, это проекты инфраструктурного характера, создание наиболее благоприятных и комфортных условий для самой главной нашей отрасли, туристической отрасли. Знаю, что есть предложения и уже наработанный опыт в Российской Федерации, который могут быть полезен и в нашей стране. Это новый вид, так скажем, предоставления услуг туристического характера, строительство глэмпингов современных. Это то, на что мы обязательно будем акцентировать свое внимание. Вы наверняка обратили внимание, что в рамках нашего взаимодействия вот и Сергей Владимирович Кириенко очень активно погружен во все эти процессы. Проходят очень знаковые, ключевые мероприятия для развития, в том числе нашей туристической отрасли. Мы пытаемся, значит, достичь тех же результатов, которые были в свое время в Советском Союзе, показателей по посещаемости нашей республики. Конечно же, для этого же необходимо предпринять ряд шагов. Это в том числе и увеличение сезонности, чтобы отдых на территории Абхазии был круглогодичным. И мы все эти вопросы прорабатываем в рамках нашей совместной деятельности. Очень важные проекты реализуются в рамках транспортных возможностей. Это и аэропорт, как одна из ключевых тем нашего взаимодействия. Мы видим экономический эффект от реализации этого проекта. Также мы не можем не заметить и положительного эффекта от железнодорожного сообщения. Почти полмиллиона человек воспользовалось этими услугами. Все эти направления не могут не сказаться в целом на развитии и становлении нашей республики. Спасибо вам огромное за ту поддержку, которую вы оказываете персонально. Спасибо огромное руководству Российской Федерации, Владимиру Владимировичу Путину. И, как всегда, мы рады вас видеть. Имаҷҩу ибжьаратәу аусҭкылара ацхыраара аҭаразы абанкқәа рҿы процент маҷла акредитқәа рыҭара азҵаара далацәажәеит Сергеи Назаров. Иара убасгьы иазааҭгылеит аинвестициатә программа. Бадра Зурабович, спасибо за такой теплый прием. Мы действительно, мы предварительно с правительством обсудили ряд направлений. Я хотел бы доложить там по тем направлениям, по которым мы там сейчас взаимодействуем, чтобы, соответственно, была согласованная позиция, как двигаться. Мы сейчас действительно рассматриваем вопрос о дополнительном выделении средств на глэмпинги. Значит, и сегодня вот посмотрели некие локации, где, надо сказать, что ваш бизнес, в общем-то, достаточно активно в этом направлении развивается. Помочь в этом направлении для того, чтобы он, наверное, имел какие-то инструменты. Потому что, к сожалению, вот эти формы поддержки сейчас в виде, ну, грантов или софинансирования, допустим, обустройства, которые мы тоже определили. И вот сейчас спрашивали, в каком виде там бизнес готов там, ну, принимать участие. Второе, мне кажется, что одно из направлений в этом же плане — это льготное субсидирование, вернее, субсидирование льготного кредитования в рамках МСП. Мы вот в целом тогда по вашему обращению Владимир Владимирович принял там решение по кредитам льготным, и мы эту конструкцию тоже обсудили с банками. Наверное, несколько подходов сделали, каким образом, то есть вы отбираете проекты, предлагаете к реализации там в отраслях, которые там наиболее интересны для развития республики. Значит, вот мы хотим сегодня обсудить, чтобы согласовать эти подходы. Субсидирование, с нашим финансированием вы будете, соответственно, субсидировать ставку. Но это вот блок такой более крупных проектов. А еще, соответственно, с учетом формы поддержки малого и среднего предпринимательства, мы предложили, вот сейчас с банками еще обсудим, там, с вашими банками, которые могли бы кредитовать малый бизнес. Запустить это МСП, и мы тоже с правительством обсудили. Я надеюсь, что мы тут договоримся сейчас о принятии там отдельного акта. Значит, и вот эту форму поддержки, мне кажется, важно будет внедрить. Ну, госпрограмму мы договорились, там, что там закончим там на этой неделе, на следующей. Да. Утвердить ее, значит, инвестпрограмму и, соответственно, финансирование постатейное в решении МПК. Мы хотим его там, ну, в течение там следующей недели или в течение 10 дней, чтобы принять, чтобы у нас уже было, ну, открыто финансирование по всем направлениям. Ҳтәыла асоциал-економикатә усеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи аделегациа ахаҭарнакцәеи реиԥылараҿы. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Владимир Делба иҳәеит сынтәа ари раԥхьатәи реиԥылара шакәу. Ҳара ҳусеицура аҽарӷәӷәеит, аԥхьаҟа аус здаҳулаша маҷымкәа иҳамоуп. Асоциал-економикатә ҿиара ахырхарҭақәа ҳрылацәажәараны ҳаҟоуп, иҳәеит Делба. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров иазгәеиҭеит апроектқәа рынагӡараҿы иҟоу азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшны, жәабранмза инаркны аусурақәа ишрыцҵатәу, уи азы ԥынгыла шыҟам. Аиԥылара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Сегодня у нас на повестке нашей встречи ряд ключевых направлений по реализации важнейших задач, способствующих, еще раз повторюсь, и социальному, и экономическому развитию нашей страны, в том числе которых, естественно, предстоит рассмотреть и меры по реализации госпрограммы 2630, новые подходы к оказанию мер государственной поддержки предпринимательству, вот, субъектам предпринимательства, инвестиционная программа, программа льготного кредитования, поддержка работников социальной сферы, ну и многие другие, безусловно, аспекты. Я, как всегда, убежден, что встреча пройдет конструктивно и точно приведет к эффективности реализации тех задач, которые мы с вами перед собой поставили. Не один подход делали там в режиме, может быть, там, дистанционном к рассмотрению тех или иных вопросов. И с точки зрения каких-то оставшихся нестыковок, собственно, наверное, сегодня мы как раз их должны снять. И тут целевая задача, чтобы нам уже там, на начало февраля согласовать все позиции, вот, с учетом там сегодняшнего обсуждения, это и решение межправкомиссии, и инвестиционную программу, все утвердить, чтобы мы могли оперативно уже начинать эти направления реализовывать. В том числе и хотелось бы, чтобы были у нас согласованы все формы поддержки МСП, который мы так или иначе тоже обсуждали и нашли потом новую форму поддержки, которая связана с глэмпингами. Тоже, соответственно, там мы обсудили подходы и сегодня даже посмотрели, послушали там бизнес, как он это видит. Мне кажется, там достаточно тоже вменяемая позиция и понятная. Значит, и тоже запустили процесс, ну, мы предварительно с банками, которые принимают участие в этой программе льготного кредитования, обсудили подходы, ВТБ и Россельхозбанк, и фактически там разногласия по подходам у нас не осталось. Там вашу позицию тоже, которые были направлены, там мы тоже, в принципе, там согласились. С вашей стороны нормативно тоже обставить в плане субсидирования процентной ставки, чтобы мы могли уже, вы могли бы начать отбор вместе с банками проектов, которые там не откладывали бы какой-то долгий ящик, поэтому все нормативное решение всех порядков, актов нам надо бы закончить в феврале, чтобы мы уже могли бы двигаться вперед. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дидикылеит ауаажәларратә усзуҩ, апоет Владимир Занҭариа. Аиԥылараҟны ирзааҭгылеит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа аиӷьтәра иазкны аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, академикцәа злахәу аизара ду амҩаԥгара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа аҿиареи ахьчареи ахархәареи иамоу аҵакы, ҳхатәы бызшәа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш лашазы аҳәынҭқарра иалшо зегь шыҟанаҵо. Иара убас ирзааҭгылеит ҳазҭоу ашықәсазы иазгәаҭоу Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба изку афестиваль аиҿкаара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба адгылара ириҭеит Владимир Занҭариа иаԥшьгарақәа. Владимир Путин иҟаиҵахьаз аусԥҟа инақәыршәаны Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы имҩаԥган Урыстәылатәи атәылауаҩра аиура иазку раԥхьатәи аҭоуба ашьҭаҵара. Шьҭарнахыс Урыстәыла атәылауаҩра змоу Аԥсны ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иҵегь иацлоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Урыстәыла атәылауаҩра зауз дыруаӡәкуп акультура амаҵ азызуа актриса Милана Ламиаԥҳа. Лара ари ахҭыс дазыԥшижьҭеи акрааҵуан, избанзар, лусураҿы аԥынгылақәа лоуан, атәылауаҩра ахьлымамыз иахҟьаны. Иахьа инаркны уи лҟазара ахьӡырылгаша атәылақәа ирыцлеит. Иҵуеит фымз иаласҵеижьҭеи сара, даара саргәырӷьеит, сгәы иаанагомызт ас ирласны иҟалоит ҳәа, аха уажәы гәырӷьарыла исыдыскылеит, избанзар даара сзыԥшыз акы акәны иҟан, сусура аганахьалоума, ауадаҩрақәа ирацәан иацыз, иахьсымамыз Урыстәыла атәылауаҩра. Аха иахьарнахыс, сгәы иаанагоит, ирацәоуп исзыԥшу ҳәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Ирацәаҩуп Аԥсны иқәынхо Урыстәыла атәылауаҩра змам ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ианаамҭаз аҟаҵара иахьымӡаз, мамзаргьы усҟан зықәра аҵанамкыз ауаа. Уи аиуразы аҿҳәара анааныркыла нахыс зыхьӡ зҳәо атәылауаҩра иаргәаҟуа иалагаз рацәахеит. Ҳазхазҵахьоу аҳәынҭқаррақәа рыда џьаргьы изымцо иҟалеит. Ҩаԥхьа уи аус хацыркхеит лаҵарамзазы. Ирмариоу апроцедурала Урыстәыла атәылауаҩра аҭара азҵаара шьҭыхын хәажәкыра 5 рзы Бадра Гәынбеи Владимир Путини реиԥылара ашьҭахь. Вопросы двойного гражданства, основные процедуры, соглашение пройдено и ратифицировано парламентами наших стран. Остаётся определить механизм, который позволит фактически начать предоставление двойного гражданства, российского гражданства гражданам Республики Абхазия. Мы продолжим. Она, в принципе, это подготовлена. Мы продолжим её реализацию. Спасибо большое. Шықәсқәак рышьҭахь ихацыркхаз аус раԥхьатәи алҵшәақәа аанагеит. Иахьа Урыстәыла атәылауаҩра аиураз раԥхьаӡа ақьаадқәа алазҵахьаз рнапаҿы ирырҭеит атәылауаҩра шроуз атәы зҳәо аофициалтә документқәа. Уи азы иааԥхьан Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭахь. Раԥхьатәи агәыԥ иалашәеит 11-ҩык. Дара аԥҟарақәа инарықәыршәаны аҭоуба шьҭарҵеит ироуз атәылауаҩра ишацныҟәало азы. Я, Квициния Андрей Дмитриевич, добровольно и осознанно принимаю гражданство Российской Федерации, торжественно клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации, права и свободы её граждан, исполнять обязанности гражданина Российской Федерации на благо государства и общества, защищать свободу и независимость Российской Федерации, быть верным России, уважать её культуру, историю и традиции. В рамках закона Российской Федерации о гражданстве, 138-й федеральный закон, после того, как принято решение о приёме гражданства Российской Федерации, значит, человек должен принести присягу Российской Федерации. Вот, и, соответственно, вот эта процедура, она достаточно простая, но ответственная, да, необходимая для того, чтобы человек смог приобрести гражданство Российской Федерации уже полноценно. После этого эти люди сейчас имеют право получить в упрощённом порядке, без дополнительного согласования, паспорта, если они в течение 3 месяцев после принесения присяги обращаются по вопросу оформления заграничных паспортов, мы им сделаем здесь уже быстро паспорта в течение там 10 рабочих дней. Урыстәыла атәылауаҩра змамыз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Софиа Шьакаиаԥҳа. Лара аспорт дадҳәалоуп. Зны лықәлацәа апрограмма рыманы аицлабрақәа рахь ицон Болгариаҟа. Аха лара дзымҵысӡеит Урыстәыла атәылауаҩра ахьлымамыз иахҟьаны. Шьҭарнахыс лара лҿаԥхьа адунеи атәылақәа рышәқәа аадыртит. Мышқәак рышьҭахь лнапаҿы иҟалоит иҵегь аиааира злалгаша атәылауаҩ шәҟәы. Сара дара сгәырӷьоит иахьсоуз Урыстәылатәи атәылауаҩра. Ари амш сара дара сазыԥшын, сеигәырӷьоит ари амш. Сара аспорт салахәуп, хәыҷык сԥырхагахеит иахьсымамыз. Иҭабуп зегьы ирасҳәоит абри амш сара сзы изыҟазҵаз. Урыстәыла атәылауаҩра аиура Аԥсны иқәынхо ауаа рзы иаҭаху акакәны иԥхьаӡоуп. Иара уманы егьырҭ атәылақәа урҭаар улшоит. Џьара аҵара уҵома, мамзаргьы абизнес унапы алакума, ажәакала, излаухәаша рацәоуп. Иара убасгьы абраҟа иазгәаҭатәуп Урыстәыла атәылауаҩра атәанчахәи Урыстәыла егьырҭ асоциалтә цхыраагӡақәа риуразы даара ишыцхыраагӡо. Уигьы ихадоу фактуп. Урыстәыла атәылауаҩра аиуразы раԥхьаӡа инаргыланы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа асаит ашҟа уҭалароуп. Уаҟа арзаҳал харҭәааны уҽануҵароуп. Иузаарышьҭуа еизгатәу ақьаадқәа уманы, ажәҩан бажәба аҭыӡҭыԥ ашҟа унеироуп. Анаҩс адырра ануоулак, ацҳаражәҳәарҭахь иуԥхьаны аҭоубашьҭаҵара удукылароуп. Аҭоубашьҭаҵара нахыс иаԥҵоу аусԥҟа инақәыршәаны, Урыстәыла атәылауаҩра здызкылаз зегьы Урыстәылатәи агимн иазыӡырҩуеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра агәаҭарақәа мҩаԥнагоит азинхьчаратә усбарҭақәа иааныркылаз амашьына иҭатәаз апассаџьырцәа руаӡәк иганахьала иаадырԥшыз ақәымчра инамаданы. Аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, ажьырныҳәа 26 рзы амашьына Мерседес Ешыратәи аушьҭратә ҭыԥ аҿы амилициа аусзуҩцәа рыдҵа иқәнымҟәаӡакәа Аҟәаҟа рхы рханы идәықәлеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа амашьына ааныркылеит Гәлиа имҩаду аҿы. Уи аанкылараан оперативтә ԥшааратә усбарҭа аусзуҩ Мичба апассаџьырцәа руаӡәк ааха ииҭеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идҵала агәаҭарақәа мҩаԥысуеит, аихьчалақәа апрокуратурахь идәықәҵахоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Мичба агәаҭарақәа цонаҵы имаҵура дамхуп. Иара убасгьы уи аԥхьа Аԥсны анаркотикқәа реикәыршара ахылаԥшра аҟәша аусзуҩцәа арԥарцәа рыпҟеит ҳәа асоциалтә ҳақәа рҿы ирыладырҵәахьан. Уи ахҭыс аганахьала ахылаԥшратә ҟәша аиҳабы Асҭамыр Ԥачалиа ари мцуп ҳәа алаҳәара ҟаиҵеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә банк ихацнаркит ахатәы хаҿрақәа рзы амобилтә хархәага. Уи ацхыраарала ауааԥсыра ирылшоит еиуеиԥшым адҵақәа рынагӡара. Абанк иаԥнаҵаз амобилтә хархәага уажәшьҭа ахархәарахь ицәыргахахьеит. Уи аус адулара уадаҩым. Амилаҭ банк аусзуҩцәа ирыдҵаало аус шадулатәу дырбаразы рымаҵ аура иазыхиоуп. Аҳәынҭқарратә банк ихацнаркит ахатә хаҿқәа рзы амобилтә дҵа. Адҵаҿы абанк аклиент изнеиуеит исчиот ала аинформациа. Иҟоуп алшара исчиот ала агәылҩа ашьақәыргылара. Иара убасгьы абанк аклиентцәа ирылшоит Аԥсны аҵәахырҭатә банк аклиентцәа рыбжьара акомиссиа ада акарта аномер ала аиагарақәа рымҩаԥгара. Адҵаҿы Урыстәылатәи абанкқәа ркартақәа рахь аиагаразы алшара ҟалоит ателефон аномер ала. Ҳаԥхьаҟа иацҵахоит абанк егьырҭ амаҵзурақәагьы. Адҵа ашьақәыргылара алшоит Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу абанк аофис хадаҿы. Жәабран 10 инаркны адҵа шьақәшәыргылар шәылшоит аҵәахырҭатә банк аофисқәа зегьы рҿы. Аҟәа ареконструкциа ахьцо аԥшаҳәа аҭоурыхтә хәҭаҿы амшын аганахьала 54 метра аҭыӡқәа дырӷәӷәеит. Аусура иазыԥҵәоу аҿҳәара инақәыршәаны ҩ-етапкны имҩаԥган. Иазгәаҭатәуп ицо аусурақәа рхыркәшара шазгәаҭо рашәара 1-нӡа. Иахьа ӡыда иаанхоит Аԥсилаа рымҩа, аишьцәа Занҭариаа, Басла, Ҷанбеи Турбазеи амҩақәа рыбжакы. Арҭ амҩақәа аӡы рзоужьхоит асааҭ 10 рзы. Инарҭбааны ҳахәаԥшып анаҩстәи анҵамҭа. Аԥсилаа рымҩаҿы аӡы мҩангага ахьыбжьаз иахҟьаны ауааԥсыра ӡыда инхеит. Аҟәатәи аӡыршьҭра аусзуҩцәа араҟа аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭаны ирыман. Ирдыруан аӡы мҩангага аҭагылазаашьа шуадаҩыз, аха рнапы зымнаӡакәаны иаанханы иҟан. Ушьҭа абра ҽыҭк атруба иԥсахны иауӡом. Убри азын ҳа нас иахьа ҳалагеит абра атруба ҽыҭк аԥсахра. Ари атруба Кьалашәыртәи анасос аҟынтә иаауеит, амна братьев Зантариа рымҩаҟны арезервуар ду ыҟоуп. Убра иақәшәо. Иаха иахьбааԥсу, убра иаҳԥсахуеит иахьатәи амш ала. Нас аӡы раҳҭоит ажәлар. Иара убас иҳәатәуп, иара аӡы мҩангага шыԥсахыз 2010-тәи ашықәс азыҳәан. Усҟан иҵарҵаз аихатә ӡымҩангага аӡы кылсуа иалагеит. Аԥсилаа рымҩаҿы ицо аӡымҩангага адагьы ҩбеи бжаки километр инареиҳаны аӡымҩангагақәа рыԥсахра ргәы иҭоуп. Дамеи Акышба, Данил Ханагәа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи адизаинерцәа Салима Ҳашыгԥҳаи Сарида Ҵәыџьԥҳаи рколлекциа ӡырыргеит Москва жәларбжьаратәи атомтә мода амчыбжьаҿы. Рколлекциа аԥсса аҟынтәи быжь-усумҭак ӡырыргоит, дара аԥсуа культуратә код ҳаамҭазтәи амаҭәала раарԥшра рҽазыршәоит. Раԥхьаӡа акәны ицәыраҳгоит ҳколлекциа, аколлекциа Аԥсса, ҳабренд захьӡу. Ара ҳхы иаҳархәоит напылатәи иӡахо иқәҵаны анкьа ишыҟарҵоз атехника, убригьы ауапаҿы анкьа ишыҟарҵоз аҩныҵҟала иҵәахны, ҳаҳәсацәа, ҳҭыԥҳацәа иӡахны ишаҳдырбоз еиԥш, убри атехника ииаганы иахьа идҳарбеит. Ҳколлекциагьы еидызкыло убри иоуп. Раԥхьаӡа акәны ҳара ҳзыҳәа ари гәахәара дууп, иахьа ара Аԥсны аӡбахә ҳәо, Аԥсны ахьӡ ҭыгара. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы, ажьырныҳәа 31-и жәабран 1-и, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Ҽынла 6–11, уахынла 3–8 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.